Totali da pagare. Prego, signore. Ecco qua. Difficile far capire quella persona così. Ma sì, ma c'è, ma come Fa cazzo perdere il tempo. Capito, ma non c'è soldi da pagare le bollette, ma come cazzo sta? Ma poi dice che uno si incazza, no? Minchia, oh. Cioè, ma scusami, dai. Per quello Pietro non piace lavorare dove ci sono gente. Ma sì, ma ho capito, però una cosa del genere non si è mai vista, dai. Ah. Babbo, buon sabato, buon Grazie, weekend, cara, buona ciao. domenica. Ok. Oh la Madonna. Oh leche. Oh, lupa yung pera. Minsan yung mga tao, alam nilang mali, ano? Ginigiit pa yung mali, ginagawang tama. Gusto lang nila mautakan yung kapwa nila. Yung scammer ko, nako, kabisadong-kabisado tong lugar ko, ah. Kabisado ang lugar kong ito. Mari ka, pag walang tao, mamaya yan, pag alis namin, pasok sila. Dalawang shopping bag namin, lalaki, nawawala, kasi yun yung mga nilalagyan nila, mga ninanakaw nila sa bahay. Damit, laruan, Tupperware, mga tasang porcelain. I'd be wonderful. You're so wonderful, the light of my eyes, and I see it. You're so wonderful tonight. Sabi ng anak ko, ba't ang tagal mo mama, naglaro ka lang? Eh, merong pasaway na customer, ano magagawa ko?